Amen. Amen. Sime kula ndawo namhlanje sibuhlungu. Hallelujah. Sime kule ndawo sinyembezana. Sime kule ndawo inhliziyo zithatha zibeka. Besinezigqibo my leader zokokuba siza kuhamba naloko Sofiphala side siyofika kweyethu destination ebesine plans ngazo. Wathi uThixo xa sekufikelele kwesi sigaba angikhathali noba sisandla somuntu, malibonke igama lenkosi, kodwa uThixo ebeyazi. Akathandanga uThixo impazamo yabazalwane into yoma phambi kwezi pulpiti befundisa abantwana besithi kubhubhe lo mkhonzo obhubhileyo intando kaThixo. Uzawukhwetshwa mfundisi ngaloo false alarm, ngaloo mfundiso ingeyiyo ayibhekise ebantwini. Uzukhumbula okokubana uThixo wathi xa edala umntu wamnika ubomi obungunaphakade, wazange abanike ukufa. Le nto uzathi xa selebhubhile umntu kaThixo uthi wena ubhutshiswe nguThixo. Yomelelani, yomelelani, sibe ngamadoda ngokokuba ndihamba ihambo yehlabathi lonke. Malibonke igama lenkosi. Ufuna ukuyeka kolo hlobo ke family yami. Isithi nje akukho sikhalo mamfundisi wam esizawubuyisa uSofiphala. Malibonke igama lenkosi. Leningazimoshi nibheke kosiyazi nizawubuya nezinto ezizanitheza amandla zinigqibela imali, kodwa ndizothi mna kuni yomelelani nibe ngamadoda. Ewe ubuyaqaphela umntana oyintombazana uthi xa isenza kakuhle kokwabo, kodwa lo mntana imisebenzi yakhe wenziswa kwendoda. Ndifuna uzothi nawe nkosikazi kamamusuka Sofiphala, yomelela nkosikazi yakuthi, akukho sijwili esizawubuyisa uSofiphala. Ewe akukho mthandazo azawubuyisa uSofiphala, kodwa umthandazo uzuwenze owenziwe nguYesu phezu kwengcwaba likaLazarus. Wathi Thixo ndipha amandla wakumelana nale meko. Oh family yam, eyona nto ezanomeleza, eyona nto ezaninika ukuphumla, eyona nto ezaninika ingqondo ezicinga kakhawuleza kukomelela nobheka kuThixo nesithi Thixo sinika amandla wokumelana nesi simo. Makanigcine uKristu anisikelele, anithamsanqalise, anambathise ingubo yoxolo nothando kude kube kunaphakade.